Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Kandela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Un felis atardi mi ta extende na cada un cu ta mira nos awe tardi y cu ta sintonisa nos tambe di e parti di e fe Fundacion Fe di Hesus. Y tambe mi ke desea cada un di boso segun nos sa cu e mundo ta celebra E Pasku di Nasementu tradishonal, anto mi ke deseá kada un di bosnan un felis dianan di fiesta, Dios por benshoná kada un di boso i tambe no lubidá rumannan. Nos sa ku e dianan aki ta di fiesta, pero mesun kos ku nos a wak den e dianan di ourora ku a pasa kaba, nos sa kiko nos tin ku bebe i kiko nos tin ku kome, no lubidá e kosnan aki ku ta hopi bon pa nos salú, pa asina den e tempunan aki ku ta difísil, E parti di pandemia, virus ke kon ei, nos kurpa por resistí ku loke ku Dios a laga pa nos den nos tera, den nos plantashon tambe ku nos por bebe i nos por kome tambe. Nes momentonan aki, rumannan, mi kier a rekordá kada un di nos ku apesar ku e dianan di ourora pasa ku hopi petishon, hopi hende ta tristu, foral e partinan di mardugá, Nos ke bisa ku Fundashon Fe di Hesus no ta no ta drumi. Nos ta keda lantá ku asina ei nos por duna kada un di boso programashonnan i tambe e mensahenan nesesario pa nos por ta prepará pa e último dianan di es mundu aki. P'esei, rumannan, mi ke pa bosan like share, share e mesora pa boso amigunan, konosínan, pa asina nan por sintonisá nes momentunan aki pa nos por wak e programa aki i tambe mira e programashon Fundashon Fe di Hesus tin tantu pa e añanan ku ta bin i tambe e último dianan tambe di e aña aki tambe. Ku bon Dios benshoná kada un di boso i nos sa ku kada kos bon ta kuminsá ku orashon promé ku nos yama e predikador ku lo bai duna tur e informashonnan aki mi ta pidi kada un di bosnan pa nos por baha nos kabes pa nos hasi un palabra di orashon. Nos ta resa, Amante Tata ku ta goberná altura na shelu, Awe tardi, Señor, nos ta agradeci Bo inmensamente, Señor, con Bo a permiti cada un di nos pa nos ta akinan. Señor, apesar, Señor, di e agitacion di e mundo, apesar, Señor, di e fiestanan tambe, Bo ke pa nos comprende tambe, Señor, cu Abo t'ey pa proteha nos y Abo t'ey pa bisa nos algo hopi importante tambe, Señor. P'esey awe tardi, Señor, mi ta pidi Bo Pa bo bendishoná e hogar aki, bendishoná e planta aki, Bons TV, BTV tambe, e gerente, i muy espesial tambe bendishoná esun ku ta bai duna e informashon, e predikador, esun ku ta duna tur e ideanan segun ta Dios su divino boluntat, pa asina e e por aklará kada un di nos mente tambe, Señor. Ta ku nos restu di e dia aki, kompañá nos awor ku nos ta bai skucha na e Mensahe, e parti informativo tambe, Señor, mi ta pidi tur esakinan, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi i poderoso nomber di bo Yu ku ta Cristo Hesus. Amen. Rumannan, nes momentonan aki mi ta yama e predikador, Seti Sidora, pa asina e por duna e informashon i e mensahe di awe tardi. Sidney? Danny, nos ta danki. Felis Pasku, Danny. Igualmente. Sí. Awe tardi nos ta sumamente kontentu ku berdaderamente nos por a bini siguiendo den e desaroyo sumamente importante aki di por informá bo tur loke ta sigui kontesé pa asina por prepará bo tambe, muy en espesial pa asina bo por bo por wòrdu spièrtá pa e kosnan ku ta bai sigui. Awe tardi mi ke bisa bo Nos ke ekstendé na abo un felis un felis Pasku. Amen. Anto mi sentimentu ta ku mas un invitashon pa asina ei nos bin skucha awe tardi kiko ta e berdadero nifikashon di Pasku. Anto p'esei promé ku mi bai den esei mi ta bai bisa bo pa luna di yanüari nos lo sigui normalmente ku Tur djaluna, djarason i djabièrnè nos ta akinan na Pons TV. Amen. Sigui dunando informashon spiritual pa asina sigui yuda bo pa bo komprondé mihó e Palabra di Dios. Amen. Anto nos ke rekordá bo tambe ku dia otro siman nos lo ta akinan djaluna i djarason. Amen. Anto e ora ei naturalmente e aña lo bay sera, anto pa otro aña djaluna ku Dios ke nos lo ta akinan atrobe den e mesun desaroyo tur djaluna Tur djarason i tambe tur djabièrnè. Pero mi ke bisa bo ku nos ta bai hasi algu spesial atrobe den luna di yanüari. Kaminda ku dia 20 nos ta bai kuminsá nuebe dia pa dies dia tras di otro ku e mensahe di tres angelnan. Ok, nos lo kuminsá kinan pa ocho or di anochi. Nos bai wak kon nos ta bin kende otro ke otro programashonnan pa asina ei Fundashon Fe di Hesus por sigui desaroyá i nos ta bai bin ku e último mensahe ku mester spierta e mundu aki pa saka hende for di skuridat den mundu akinan. Anto ta importante pa bo komprende ku e mensahe aki e ta saka hende for di skuridat den mundu, anto e ta trese un revivamentu i un reforma den e iglesia di Dios. Einanan e kristiannan den iglesia di Dios, den iglesia ku ta militá, lo pasa for di e iglesia militante pa un iglesia ku ta bai triunfá. Anto ta sumamente importante pa bo komprendé esei tambe. Ke men di kuminsá hasi anotashon den bo agenda pa bo sa ku dia 20 di yanüari nos ta kuminsá kinan ku e mensahe di tres angelnan. Nos ta bin ku kanto, nos ta bin ku ke men di pa asina nos sigui informá bo pa nos hasi preparashon pa e aña binidero kinan. Loke nos ke bisa bo ta. Nos ke pa bo komprondé ku e añ ta bòltu pero e kosnan ta kontinuá. Bèrdat. Esei ta importante pa bo pone na mente ku e añ lo bira un otro añ pero e dianan lo kontinuá. Esei ta nifiká ku nos lo bai eksperensiá kosnan mas teribel. Anto otro siman mi ta bai splika bo kiko ta na kaminda, ki ta kosnan ku e profeta di Dios a predisí. Importante. Ok. Pa nos por papia un tiki awe tardi, nos ta bai desaroyá un estudio hopi importante, pero promé ke esei, ku nos bai screen, mi ke bisa bo ku religiosonan, religiosonan mundialmente awe ta selebrá dia di Pasku, 25 di desèmber, tur aña. Riba 25 di desèmber, religiosonan ta selebrá nansementu di Hesus. Ta bèrdat? Nos tur sa e kos ei. Anto, komo un dia rekordativo ku Hesus a nanse. Anto, kada un persona ta bisa otro bon Pasku, no bèrdat? Nan ta bisa Hesus a nanse, bon Pasku. Danny, bon Pasku. Raiji, bon Pasku. Ok, anto awe mi, awe, awe tardi, un bia mas, mi ta bolbe desea bo un felis Pasku. Amen. Awor, religiosonan ta selebrá e Pasku den unidat di famia, no ta bèrdat? Komementu, bebementu, goso na un manera festivo. Ora tur ta kontentu, ora mi ta bini, mi ta bisti nan awe, Bon Pasku! Mira, mi ta bisa nan Bon Pasku. One, tur ta kontentu, e banda ta toka ku e Pasku, hende ta pasa, mi sa ke nan ta, mi ruman pasa den hanchi kas ku un bòter di, mi sa ku ta alkohòl, pero e ta kontentu, bon dia, tur ta kontentu. Pasobra wak tin un kontentura, pasobra religiosonan a pone un dia ku hende mundial. Bai koki, bo ta kosa oso no? Mundial, kompleto. Ta rònt mundu hendenan ta selebrá e nansementu di nos Señor Hesus. Pero mi ta bisa bo ku apesar ku religiosonan ta selebrá e Pasku tradishonal, skucha mi bon, wak, e ta un tradishon. Apesar ku E dia ki nan tin un reis di unda el a bin, pero el a bira tradishon. Berdad, amen. Anto e koe bo mester kidou. Anto skucha bon ku el a bira un tradishon ku na nan manera di komprondé i mira. Esta kon nan ta mira e nasimentu di Hesus, kon nan ta selebr'é. Mi ke bisa bo awe, awe tardi, ku kristiannan mester atendé ku e religiosonan su fiestivo di Pasku tradishonal, pero e pregunta ta kon. E ta puntra nos awe tardi kon kristian, no religioso. Pasobra di ke bo komprende ku hendenan ku ta selebrá e Pasku tradishonal no ta kristian, nan ta religioso. Anto bo ta mira tambe. Anto no mi tin rèspèt pa kos ei. Pero wak, nan ta religioso si. Anto kon nos ku ta kristian mester atendé ku e religioso riba e dia di awe? Anto e kos ta sumamente importante pasobra Mi ke bo komprondé ku kristiannan ta. reklamá e religiosonan pa ku e dia. Pero nan ta wak e ku e ta un tradishon, nan ta bai ku e kiko? Nan ta bai ku e rais di e selebrashon di Pasku. Asina por tilda e religioso ku e religioso ta selebrando un dia ku no ta konforme Beibel. Anto skucha mi bon awe tardi, mi ke bisa bo ku un kaminda nan tin rason. Mi ta bolbe ripití, Kristiannan ta reklamá e religiosonan pa ku e manera kon nan ta selebrá e dia di nasimentu di Hesus. Anto, nan ta bai ku e rais di E selebrashon. E selebrashon di dia di Pasku, pero lubidando ku e kos bira un tradishon. Asina mes. Importante, ruman. Bèrdat. Pero tin un tèst den Beibel ku Beibel ta bai mustra nos awe tardi ku nos komo kristiannan mester komprondé e tèst aki bon. Pasobra si nos komprondé e tèst aki bon, nos ta kambia e krítika den partisipashon. Amen. Importante. Bèrdat. Ora nos ban wak den e buki di San Juan diesshete versíkulo diesinku, loke ku Beibel ta bisa kristiannan, pasobra Beibel ta pa kristian, Beibel ta pa religiosonan. Beibel ta pa kristian. Pasobra religiosonan ta hasi nan mes kos, pero kristian ta hasi loke Dios bisa. Anto, den e buki di San Juan diesshete versíkulo diesinku, Beibel ta bai bisa nos algu sumamente importante pa bo komprondé awe kiko Dios kier bisa ken? Religioso? No! E ke bisa e kristiannan, esnan ku ta kritiká e dia di bintisinku, kritiká e religiosonan. Dios ke bisa nos algu. Kiko Beibel ta bisa nos? Mi no ta pidi bo pa saka nan for di mundu, ma pa ma pa bo warda nan di e malbado. Beibel ta bisa nos ku Dios kier saka e kristian for di e malu di e mundu. Mi ta bolbe ripití. Beibel ta bisa nos ku Dios e ke saka e kristian for di e malu di e mundu. Pero e no ta saka for e mundu. Wèl, e kristian ta keda den mundu, pero e ta saka for di e malu. Awor mi ke bo komprondé ku ora Beibel bisa nos ku Dios ta saka nos for di e malu di e mundu, no ta bèrdat? Anto ta importante pa bo komprondé awe tardi ku Dios kier duna e kristian partisipashon, no kritika, partisipashon den e dia ku e religioso ta selebrá Pasku. Ey, kristian ta kuminsá, nan ta kuminsá herebé. Nan ke partisipashon, so nan ta komprendé. Nan ta bin rabia. Pero skucha bon, kristian. Skucha bon unda Dios ta bai hiba e kos aki, pa bo komprendé kiko ta boluntat di Dios. Kamente Dios ke duna nos partisipashon, no manera e religioso ta selebr'é. Ok? No manera e religioso ta selebr'é, pero selebr'é manera e kristian ta selebr'é. P'esei Beibel ta bisa nos ku Dios e ta saka nos for di e malu di e mundu, pero e ta saka nos for di mundu. Awor, miéntras tantu ku nos ta den mundu, ku e religioso ta selebrá su dia di Pasku tradishonal, Dios ta buta ami ku bo komo partisipante den dje. Pero no hasi manera e religioso ta hasi, pero hasi manera e kristian tin ku hasi. Awor e kos ta bai bin pa e kristian, pa bo komprondé dikon e kristian ta bira asina, Danny. Dikon e kristian ta bira na e manera ei. Wak. Ey, bo san share kos aki. Amen. Pa hendenan skucha i tur hende skucha e kos. Share. Wak. E úniko manera ku e kristian por partisipá ora Dios duna e partisipashon, awe bo tin partisipashon den dia djawe komo kristian. Bo tin partisipashon. Ami ta partisipá den. e selebrashon di e religiosonan, ami komo kristian. Pero e úniko manera ku e kristian por partisipá ta ku e tin e spiritu di Hesus. Amen. Ayo kristiannan. Úniko manera. Mi ta bolbe ripití, Dios ta duna e kristian partisipashon, ruman. Partisipashon den kiko? Den e dia di selebrashon di religioso. Asina mes. Un dia ku el a bira kiko? El a bira un Tradishon. tradishon. Nos komo kristiannan, ser di kristian, sigui Kristu ruman, sigui palabra di Dios. Amen. Dios a partisipá mi den den e dia aki. Pa asina i ami selebrá e dia aki manera e kristian di kosié. Amen. Pero e úniko manera pa bo por, skucha bon awor, Partisipá den e dia aki ta ta si bo tin e spiritu di Cristo. Amen. Si bo tin e relacion cu Jesus. Wak, p'esei awe, awe, awe tardi bo ta mira cuantu cristiano no tin un relacion cu Jesus. Awe tardi bo ta mira cu no solamente e religioso no ta sigui palabra di Dios, pero e cristiano no tin e spiritu. Cristian por ta den problema grandi. Bo sa dikon? Un bek bo ta mira. Kiko ta e spiritu di Hesus? Kon hende por tin spiritu di Hesus? Cristiannan tur tin e buki aki. Religiosonan no tine. Pero, pero religiosonan, nan tambe, un bes tin nan ta reclama e religiosonan riba e dia aki. Pero e uniconan cu tin e buki aki, cu ta mustra cu nan por participa Den e dia awe, e dia djawe, Danny, e dia ku e religioso ta selebrá dia 25, ta pasobra nan tin e spiritu di Hesus. Pero kiko ta e spiritu ei? Den e buki di Servisio Kristian, tur kristian tin e buki aki. Si bo tene, bo ta kristian, religioso bo ta. Berdad, berdad. Anto bo sa dikon? Ta pa e kristian stoi kritika. Pasobra e tin ku hasi, e tin ku, e tin ku hasi un otro move, e tin ku hasi un otro manera Amen. pa tur e fiestivonan di e religioso. Den e buki di Servisio Kristian, página 127, ta bai kuenta laga den resé, pa un bisa ta maresé. 127. Cristianonan sinta duru. Boso ta reclama un ko, boso no sa ke boso ta reclama. E uniconan ku ta comprende pasobra nan tin spiritu di Jesus. Bon ta kisa kita na kabi ta bira ku rapu ke nan mi ta. Ok, mi ta bai laga Danny resa. Danny bin kinan, mi ta laga bo resa. Wak mi tin uno tiki tiki, ami mi sa bo stop. Skucha bon den ta bira loke ku Dios ta bisa. Lo kaminda e únikonan ku wou partisipá i komprondé nan partisipashon ta e persona ku tin e spiritu di Kristu. Wak, e koki ta meskos ku e dies bírgennan. Wak, sinku bírgen bobo. Bèrdat. Nan tin spiritu di Dios. E spiritu di Hesus no komprendé nada. A kritiká, pero despues nan a mira ku nan tin spiritu. E sinku sabínan ta komprondé E kos di Dios pasobra nan tin e spiritu di Hesus. Amen. Awor, kiko ta e spiritu di Hesus? Ban wak ke ta bisa. El espíritu de Cristo. Guarda, e spiritu di Cristo, ke ta? Es un espíritu misionero. Ta un spiritu misionero. Wak, mi ke pa komprondé bon. E kristian tin ku partisipá Den e dia di religioso, e dia di Pasku, e kristian ta partisipá, pero komo misionero. Amen. Dikon? Pasobra e spiritu ku tin den e kristian ta un spiritu, ke ta bisa? Misionero. Misionero. Awor, kiko eigenlik ta un spiritu misionero? Kiko ta e spiritu ku hopi kristian falta? Danny, sigui resa. El primer impulso del corazón regenerador. Ok. E promé impulso di e kristian su kurason regenerá ta kiko? Es el de traer a otros también al Salvador. Ta pa trese otro na Señor. Bo ta partisipá den e dia di religioso, pero bo ta partisipá di manera kristian ku e spiritu di Hesus, ku e intenshon pa sigui kiko? Trese hende na Kristu. Den su move, bo ta trese drenta ke move di Hesus i bo ta trata di hasi kiko? Trese hende na Kristu. Ta un ehèmpel. Religiosonan a disidí ku nan ta buta aurora. Años tras di años. El a bira un tradishon. Awor, ora ku e kristian tene aurora, ta katolisismo. Pero e e sa, bai mira, e no tin spiritu di Kristu. So aurora no ta katolisismo, aurora skibi den Beibel. I bo ta kristiano tin ora ta hopi leu tambe, mi rumannan, kere mi. Wak, nan tene aurora ta ta koe katoliko. Katoliko no tin aurora. Nan a hasi un tradishon di iglesia katoliko. Pero aurora skibi den Beibel. I mi a kohe tur e tèstnan. Awor, ora bo tin e spiritu di Hesus, e spiritu misionero, mi ta kohe e aurora tradishonal, Asina mes. mi ta pone un aurora di kristian Amen. ku ta bai duna informashon kiko bo tin ku kome i bebe den e dia di Pasku. Bo tin partisipashon. Mi ke puntra bo awe tardi, bo ta un kristian, bo ta kritika, bo ta partisipá? Ta puntra bo pasobra boso ta critica yen cos pero boso no participa den nada. Kico bo ta participa den dje? Den e dianan aki bo ta un cristian bo ta bo ta e spiritu di Cristo. E ta bisa nos cu nos ta usa e aspecto cristian pa asina ey nos ta haci kico? Nos den e tradicion Di e religioso pa hasi e kos di kristian. Mi ke bisa bo nos a pasa nuebe dia aki den den un spiritu di Hesus. Tur hende ke a bini aki den a sintié. Spiritu di Dios tabata move aki den den marduga. Mi ta bai bisa bo ku den e yamada 36 persona inskribí pa boutismo. Ayer mi a bai traha. Ainda mi ta yega kas, hendenan ta yama pa bautisa. Pero ki nos ta hasi? Nos tin ku bai soña nan. Bai wak hende ta apto pa òf e tin mester mas estudio, hinka nan den klas. Pero pa bo komprondé ku kiko ku Aurora. Pero nos a kambia e aspekto di Aurora pa nos hasi evangelismo. Dikon? Pasobra e spiritu ku ta motivá e kristian ta e spiritu misionero, e spiritu di Hesus. E promé impulso ku mester bin na e kristian su mente ta, Kon mi ta bai gana nan? Kon mi ta bai gana nan den nan kos? Kon mi ta bai trese nan na Hesus? Kon mi ta bai laga nan konosé Hesus den nan kos? Stòp di kritiká i partisipá. Mi pregunta ta, Bo ta partisipá? Wak, ora mi mira ku riba riba Facebook no, ruman bo sa tur mi ta gana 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 kue kue pag'é. Kristiannan ta ta skibi kue kens, ta kritika, wak wak bo ta sera e hende, bo hasié? Bo tambe hasié tòg? Anto mi ke pa nos komprondé kiko Dios ta bisando nos. Dios ke duna e kristian ku tin e spiritu di Hesus, ku ta e spiritu misionero, partisipashon. Awor mi ta bisa bo algu. Mi ta bisa bo ku e kristian por haña partisipashon den tur selebrashon Ku ta di kiko? Ku ta di e religioso. Despues dje kinan nos ta bai haña januari despues ta bin Hemelvaartdag, no? Korekto. Nos ta partisipá. Amen. Un oportunidat pa evangelismo. Bo ta komprendé mas, pero wak, bo mester tin vishon. Bo mester ta misionero. Bèrdat, amen. Bo mester spiritu di Hesus. Pasobra si bo no tin e, wak, ku bo ta hasi kritiká so? Wak, awe tardi mi ta puntra bo algu. Bèrdat. Bo a kritiká tantu riba Facebook. Kuantu alma bo a gana kuné? Kuantu hende bo a trese na Hesus? Wak tin ora mester bisa kristian. Wak tin ora pa e para ketu un ratu. Pa e komprondé ku un ta asina e kos e ta bai. Un ta asina Dios ke. Wak nos tur sa e orígen. Bo ta kere mi wòrdu, bo ta kere mi para kinan bisa e orígen ke la bini kiko ta tamos, ta kiko, ta kiko ei. Anto rumannan wak, mi ke bo komprende ku ami, mi ta studia e palabra di Dios pa spiritu di Dios konvensé mi di spiritu e bèrdat. Bo sa dikon? Pasobra tin hopi di nos kristian ta sinta wak. Bu John a bisa kiko? Ta te dje nos ta bai. Wak, bu John ta hende. Ken otronan? Stephen Born. Stephen Born a bisa, Awo wak, tin ora nan ke spantá pa ke nòmbernan grandi. Wak, ta e mesun spiritu ku ta relevá e, revelá hendenan e bèrdat, ta e mesun spiritu ei mes ta tin den nos pa revelá nos kon nos ta hasi e kos di Dios na Kòrsou. Anto ta importante e kos ei pa nos komprondé. Ora nos sigui resa den e buki di Servicio Cristian, bo ta tende mas kos ku e profeta di Dios ta bisa e kristian. Kiko mas? Skuch'é, skuch'é. La única forma de crecer en la gracia es estar realizando con todo interés precisamente la obra que Cristo nos ha pedido que hagamos. Bo ta mira, pero bo ta critica ketu. Bo ta bati kibra ketu. Ah? Anto esaki ta importante pa nos comprende. El a bai na dos? Ok. Awor wak. Unda e problema di mundu ta sinta? Kiko ta e problema? Wak papia ku e kristiannan. Anto mi ta kere bo sa komprondé ku mientras tantu ku hendenan ta den nan kos, abo ta bo kos. Wak, e dianan aki ta di e fiesta, wak tur hende ta kontentu. Wak tur hende ta religioso. Tur hende ta tende di Hesus. Sali ban di bo kas. Amen. Ku tratado bisa bontario. Awo diora bo ni papa, bo ta kritika ni papa tampoco bo bisiña. Pero bo ta kritika. Bo no ta komenta bisiña pero bo ke kritika paso. Bo bo ta komprende bo wak kiko nos ta bezig kuné. Berdad, amen. Wak kiko nos ke hasi ruman. Nos no nos ke stroba e obra di Spiritu Santu. Awo wak. Mi sa ku ora ki ruman wak, mi ta bisa ruman tambe. Mi no papia pa hende, mi papia pa iglesia ni pa pastor, mi ta papia pa Dios. Amen. Anto siguramente mi sa ku hopi hende lo no ta bai gusta, pero esaki ta bèrdat. Pero dor di e bèrdat, Dios su man ta riba e programa aki. Amen. Pasobra mientras tanto ku bo ta papia bèrdat, Dios ta yama su yunan. Amen. Entonces esei ta éxito. Wak, e éxito ta pa hama Dios yama su yunan. Awor wak, unda e problema di mundu ta sinta? Den no partisipá pero na critica. Unda e problema ta sinta? Den no participa, pero na critica. Den no tin e spiritu di Jesus, pero tin un spiritu opuesto. Unda e problema ta sinta? E cristian su participacion ta pa participa pa e religioso bira cristian. Amen. Ba e religioso mester bira cristiano nan. P'esei e ta participa. Sa su participacion, no critica. Ora bo critica nan ta bin. Wak e ta cera mas. Berdad. Wak bo ta kere ku hopi suena no e pali paso aki ta ta musica. E kende ku nes? Bo ta kere ku hopi suena e pali paso ta musica e ta stoi bute? E ta buta dos. Pasobra wak e kos di evangelio. Berdad, berdad. Evangelio ta Cristo. Amen. Ora hende tin Cristo centrico, e ta kita e pali Pascu despues. Amen. Awor no, bo ta reclama e pali Pascu su, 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 como ta bisa? Su origen. Ta tende bo. Loke bo predica Cristo. Bo ta comprende loke bo predica Cristo, bo ta con origen di pali Pascu. Amen. Dicon? Pasobra e Spiritu Cristo no t'ey. Anto awe cristian ta rebeldia, nan ta rabia, pasobra nan ke, nan ta ke mi bin akinan, anto bin trese e origen, bin bati kibra, stroba e hendenan ku ta hasi nan kos. Bin na Cristo. Hasiel na un manera, danki Rachi, Hasiel na un manera ku nan ta pensa ku ta bon, mientras tantu ku por ta e manera ku nan ta hasiel no ta bon. Importante. E problema mayor ta, skucha bon awor, skucha esaki awor. E problema mayor ta ku e religioso ta kritiká religioso. E bo sa, ora ku mi saka e kosnan aki for di un buki, no? Bo sa, mi ta bisa, ora mi ta skucha ku mi ta bisa, Señor, dikon bo ta bo ta nami kon aki? Wak, e kristian tin un problema, pasobra e falta di spiritu di Kristu. Ta bisa e ta kritiká. Pero awor e ta bisa e mayor problema. Problema mas grandi. Mas grandi ku esun di kristian ta. Pasobra e kristian, wak, e tin rason, pero e ta hasi malu. Manera robes. E ta hasi manera robes, e ta hasi evangelismo. Berdad. E ta bati kibra. Wak, no mi ta bisa bo e no tin rason. E tin rason. Pero su rason no ta balido den evangelismo. Amen. Pa ku e spiritu misionero. E ta balido, ruman. Ma mira, masha tantu kristian dispensa. Dusha. Mihó ku e kosnan ku nos ta bebe ántes. Sí, nan bisa ma mira masha tantu kristian riba Facebook ta manda ku bati kibra. Anto awe mi ta kere bo ta stòp ke koi. Sun ta asina. Pero ma mira religiosonan tambe ta kritiká religiosonan. Anto awe tardi bo ta bai mira Kon e kos di mas pió ku ta sosodé riba kara di tera? E problema mayor ta ku e religioso ta kritiká e religioso. Ki ora un hende ta religioso pero no kristian? Importante aun. Awor mi a bisa bo e religioso ta kritiká e religioso, ta bèrdat? Pero awor ki ora un hende ta religioso? Mi ta bira un tèst di Beibel pa bo, pa bo mira ku dor ku e selebrashon di Pasku tradishonal e ta un un Tradishon. Tradishon, danki Danny. Amen. Mi di dos kabes esei. Mi di dos kabes. E ta un tradishon, un tradishon ta. Tradishon. Mi ta mustra bo kon e religioso ku ta religioso, ku tambe ta den un tradishon, ta reklamá e tradishon di e religioso ku ta ku ta selebrá Pasku. Hesus, ta kiko ku esei ta pidi aki? Wak, un kos masha grandi mes. Anto, nos ta ban wak den e buki di Mateo diesinku, nos ta lesa un te nuebe, pero nos ta lesa trankil pa mi splik'é. Danny. Mateo diesinku, un te ku nuebe. Sí, ke ta bisa? Trankil. E ora ei, algun fariseo i eskriba a bin serka Hesus for di Herusalèm. Ok, tende, wak. E fariseo ku eskriba no, religioso nan ta. Bo sa? Amen. Religioso. Nan sigui Hesus. Sigui Hesus su palabra. P'esei nan a bin for Herusalèm pa hasi kiko? Pa reklamá Hesus. Bèrdat. Pa kritiká Hesus. Kin a bisa Hesus? Bisando, Pakiko bo disipelnan ta kibra e tradishon di e ansianonan? A mira? A nan bin reklamá un kos, nan bin reklamá Hesus. Awor wak ke Hesus ta bisa nan, pa bo mira kuantu religioso awe ta reklamá e religiosonan ku ta selebrá dia bintisinku, ku ta bèrdat un dia kiko? Un dia tradishonal. Pero nan ta meskos i den e mesun kondishon ku nan. Wak, skuch'é. Pasobra nan no ta laba man ora nan ta kome pan. Sí, sigui. I el a kontestá i a bisa nan, I pakiko boso mes ta kibra e mandamentunan di Dios pa motibu di boso tradishon? Wala, Beibel ta bisa nos ku Hesus ta bisa e religiosonan aki, Pakiko bosnan mes ta kibra e mandamentunan di Dios pa kousa di bosan kiko? Boso mes tradishon. Tradishon. Mesun tradishon ku e dia bintisinku, e wardamentu di Pasku, e mesun tradishon ku e mandamentunan. Wak, mi ke bo komprondé ku kibra mandamentunan di Dios i apseptá un otro mandamentu ta kiko? Ta un tradishon. Bèrdat. E ta meskos ku un hende. ta selebrá e dia 25 tradishonal. Ku ami tin un problema kuné, so mi ta hasi evangelismo. Pero e problema di mas grandi ta ku mi no por kue e baka na su kachu ora mi bisa e religioso loke mi ta bisa aki. Anto e ta bisa nos ku Hesus a bisa e religiosonan aki ku a bin for Jerusalem bin kritiká Hesus, bisando Hesus algu, anto awor Hesus ta bisa nan bèk, Pakiko boso mes ta kibra e mandamentunan di Dios pa kousa di boso mes tradishon? Awor mi ta bisa bo algu masha grandi pa bo komprondé. No, nan wak ku den ta un tiki mas pa mi splika bo e koki. Pasobra Dios a bisa, Honra bo tata i bo mama, i es. Wara, wara. Awor Hesus ta bisa nan e mandamentu. Amen. Hesus ta ku nan e mandamentu ku nan ta kibra, anto nan ta hasi tradishon. Awor wak. Den Beibel, kaminda ta bisa honra bo tata i bo mama, e ta manda bo abou semper, e ta e ta buta un zet, anto e ta manda bo abou pa bo bai wak kiko ta referí na honra bo tata i bo mama. Anto e ta manda nos na Éksodo 20 versíkulo 12. Ban wak ke ta bisa. Dikon Hesus a bisa nan ora bo ta riba mama? Na unda ta skibí? Importante. Ban pa bo mira we i religiosonan, bo por laga bo religioso mes para. Wak ke ta bisa aki. Ke ta bisa den? Honra bo tata i bo mama, pa bo dianan wòrdu prolongá den e tera ku Señor Dios, bo Dios, ta duna bo. Loke ku Hesus tabata referí na nan ta un di e dies mandamentunan. Amen. Esei Hesus tabata bisa nan, Bosnan ta reklamá otro un kos, pero boso mester kibra dies mandamentu. Amen. P'esei el a manda nos na Éxodo kuantu? 20? Versíkulo 12. Oke, kiko e título di Éxodo 20 ta bisa? E dies mandamentunan. Bo mir'é? Awor, ban bèk ayanan pa nos mira kon historia ta terminá. Ke ta bisa den? Pasobra, pasobra Dios a bisa, Honra bo tata i bo mama. Sí, ku ta e dies mandamentu. Sí. I esun ku maldishoná tata òf mama, lag'é wòrdu matá. Ma boso ta bisa, Ken ku bisa su tata òf su mama, Tur loke mi tin ku mi por a yuda boso kuné, a wòrdu duná na Dios. Ke men di, nan ta kambia palabra di Dios. Nan ta kambia e mandamentunan di Dios, anto Hesus ta yama e tradishon. Te men di ora un hende ta kambia mandamentunan di Dios i e ta opservá un otro manera òf e ta hasié na un otro manera, ta un tradishon. E ta meskos ku kiko? E wardamen, e apsatamentu di e 25, e dia 25, ku ta 25 di desèmber, ku ta e Pasku tradishonal. E tambe ta un tradishon. Awor ban wak ku ta terminá. Ke ta bisa? No tin mester di honra su tata òf su mama, i asina boso a hasi e palabra di Dios bira inefektivo pa kousa di boso tradishon. Oye, pasado, bo ta kere bo pa gana Dios? Nunka, amen. Wak, a mira riba Facebook, no? Algun religioso ku ta kibra mandamentunan di Dios ta reklama dia 25. Ren, bo ta, bo ta ei? Wak, Dios tin dies mandamentu. E di kuater mandamentu ta bisa rekordá e sabat. Amen. Awe religiosonan a anulá e di kuater mandamentu i nan ta warda djadumingu. Bèrdat. Anto el a bira tradishon. Amen. Awor nan ta warda e djadumingu Bini riba Facebook reclama e religiosonan cu nan ta celebra Pascu. Ta Tammuz, ta kico, ta ki. Ruman wak, ta ki bo ta bezig cune? E religioso cu ta kibra mandamentonan di Dios, awor ke ta haci? Awor e ta reclama e otro religioso cu ta celebra dia 25. Mi bisa bo algo pa bo comprende bon. Mi ta prefera esun cu ta celebra e Pascu. Awe mi ta prefera di ta un religioso cu ta celebra Pascu. Bo sa dicon? Pasobra e religioso ku ta selebrá Pasku, el a kai den un tradishon ku e por bira pa e bèrdat. Amen. Amen. No ku esun di djadumingu, no. Esun djadumingu ta fresku, awor e ta rabiando. Bo ta mira nan, Waah! Gai ta grita riba Facebook, Waah! Manera ku ta bringa ke bringa. Gen kabei riba kabes, ta ki bo ta presentá? Mira kon Diana, Diana presentá awe, awor aki den bira manera. Ah? Ruman, mi ta tilda bo, mi ke bisa bo ku mi ta bisa Dios. Tene mi fiel pasobra dia un kos pasa mi, hopi hende lo subi mi lomba e manera ku mi ta papia. Anto mi ta pidi Dios yuda mi fortalesé mi, pero mi tin ku bisa bèrdat si. Religiosonan ta reklamá di religioso. Skucha ke Hesus ta sigui bisa. Boso hipokritnan! Boso hipokrit bosan ta! Bo ta religioso, bo no ta aseptá e sabat, pero bo ta reklamá Pasku si. Hipokrit! Bèrdat. Bo ta hasi e mandamentunan di Dios nada pa bo mes regla, tradishon. Bisa mi ku ta nobo. Share e kos aki pa mi. Anto religiosonan ku kristiannan felis Pasku. Pasobra riba e Pasku tradishonal m'a bini anto mi ta splika e bèrdat. Pasobra dikon? Pasobra hende ta skucha. Kiko mas? Ku rason. Hesus. Si Hesus. Ku rason Isaías a profetisá di boso bisando. Ke Hesus a Isaías a bisa? E pueblo aki ta onra mi ku nan lepnan. Nan mira wak, nan ta onra Dios ku lep. Hey, e ta kiko? Mira ki m'a mira, mira ki, mira ki nan a reklamá i bati religiosonan ku di Paskua aki no, pa kaba ku nan. Anto religioso kiba mandamentu di Dios? Nan ta absentá e sábado, nan ta absentá djadumingu. Religioso bo ta. Bo tambe ta mesko. Stop la gendenan. Si bo no ta gusta bien abek. Un dia no, nos mester, nos por put un foro aki nan tambe. I haña nan pa nos papia na mesa aki nan. Mesko ke politikonan ta hasi, asina nos ta bin komo kristian ku religiosonan pa nos kibra Beibel ku fe otro. Amen. Bo sa dikon, ruman? A yega tempu pa nos despistá tur loke ku ta mentira. Pasobra enan ta bin dilanti manera komo si fuera. P'esei Hesus a bisa nan kiko? Ke la yama nan? Hipokretnan. Hipokret bo ta! Bo ta kibra e mandamentunan di Dios, bo ta manera e fariseo, saduseonan bin reklamá Hesus tokante di nan, anto bo mes ta ku e mandamentunan di Dios, bo ta kambi'é pa bo mes Tradishon. tradishon. Kiko mas Danny? Hesus ta papia. Ma nan kurason ta leu for di Nan mi. kurason ta leu for mi. Nta mi ta bisa, Hesus ta bisa religiosonan ei, Bo ta reklamá hendenan ku ta wòrdu dia 25 di desèmber, ku ta un dia tradishonal, pero bo mes ta riba djadumingu ku ta tradishonal. Bo mes ta wòrdu djadumingu. Bo no ta wòrdu e sabat. Anto bo por gana e sabat. E sabat ta for e prinsipio, ruman. Semper mi ta bai riba e sabat pasobra ta riba dje e hende no ke obedesé Dios. E hebreo ta bisa bo ta desobediensia ta. Desobediensia ta piká. Amen. Kiko mas? I ta en bano nan ta adorá mi. Piká! En bano! Boso ta adorá e Dios berdadero, ke a krea, a duna e dies mandamentu komo lei moral pa e kristian. Amen. E religioso no ke. Un kos ta si reklamá, kritiká. Tur kos nan ta kritiká. Kritiká nan mes hendenan. Ruman, mi ke bisa bo un kos awe tardi, no. Un hende ku ta wòrdu djadumingu, ku ta kritiká ta mesun kos ku e hende ku ta warda e Pasku di tur dos ta tradishon. Anto e kristian e falta e spiritu di Hesus. Si e spiritu ta un spiritu misionero, no tin nada di reklamá. Un komo ta hasi den e dia ei, hasi kos di Dios misionero manera kristian. Ora nan kuminsá reklamá, ata, ta kita ku aurora. No, eso no, nan ta komprende nada Danny. Ta kita aurora. Aurora ta, aurora ta na aurora sibi den Bijbel, shon. Amen. Entonces, importante pa nos komprende. Kiko mas? Ban wak, ta kla te nuebe. Ta en bano nan ta adorá mi, Sí. siñando preseptonan di hende komo doktrina. Djadumingu no ta un presepto di hende. Bèrdat. Amen. Adorashon di djadumingu ta un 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 presepto di hende. Meskos ku e 25 di desèmber tambe ta un presepto di hende. Amen. Tur dos ta tradishon. Felis Pasku. Gosa di bo San Pasku. Uni den bo famia. Bo ta kibrá ku un yu drecha kuné. No laga niun hende gañá bo ku e kèns. Hasié un dia di famia. Pero kidou ku alkohòl, kidou ku e droga. Ora mi ta bisa bo manera kristian. Rekordá bèrdat ku Hesus a nanse. Bo a mira kon Dios mes a priva nos ei anochi ta tin noche buena? Ta tin noche buena. Awa wak, paki mi ta kritika? Bo sa kuantu noche buena mi a bai? Abo no sa lubida koe bo sa. Kiko mas? Bo a yega nuebe? Skucha ruman. Ok, awa wak. Awe no, E mundu ta kompletamente den konfushon i skuridat tokante e dia ku Hesus a nanse. Beibel no a bisa nun bia ki ora Hesus a nanse. No tin niun malu, niun problema ku un hende pone un dia ku e ta kòrda ku Hesus a nanse. Pero solamente entre ku hasié manera un kristian. Mi ta bai desa un sita pa bo sa siguramente kiko Dios ke bisa nos. Den buki di Lukas dos, versíkulo diestres i dieskuater, Beibel ta bai bisa nos lo siguiente. Skucha bon. Den e buki di Reflejemos a Hesus, página 365, e ta bai duna un komentario tokante di Lukas dos, 13 i 14. Skucha bon. I diripiente a paresé huntu ku e angel un multitut di ehérsito selestial, dunando alabansa na Dios i bisando, Gloria na Dios den alturanan, i na e tera pas meimei di hende ku ta agrad'é. Bo sa ta unda ku e ta pasa? Na unda ku a sosodé? Ke título ta bisa? E nansementu di Hesus na Bètlehèm. Na e nansementu di Hesus na Bètlehèm no. Un un kiko di angelnan? Un ehérsito. Ehérsito di angelnan a bini pa adorá e Yu chikí ku ta Hesus, ta Dios mes. Awor skucha kiko profeta di Dios ta bisa nos tokante di e sita akinan, tokante e versíkulo aki. E ta bisa, Mi ta roga mi ruman muhé i ruman hòmbernan kristian, ta roga bosnan Pa hasi di e Navidad awe, awe si, ku bo ta gusta, ku bo ta reklamá ain, hasi di Navidad un bendishon pa bosnan i lo demas. Ey, felis sabat Raji. Esei un bendishon. Sin kritiká. Awe wak awo. E nansementu di Hesus a wòrdu selebrá pa Miyones i miyones di angelnan santu. Ehérsito. Awe tardi mi ke bisa bo, mi ruman, Dios ta yama nos. Pa asina nos por partisipá den e dia djawe. Komo kristiannan sabí. i ku tin un mente di shelu, un mente ku ta kapasitá spiritu di Dios, ku ta e spiritu misionero tuma posishon. Wou, mientras tantu bo duna e spiritu e chèns, bo ta keda kritiká, kritiká, skibi kos riba Facebook, e no ta tende bo yu, e no ta tende bo, e no ta tende bo, bo hende ku nes, bo mira hende ku bo ta kes bon, bo ta papia ke tu bai. Pero ora bo bisa hendenan e salbashon di Hesus, ora bo bisa hendenan ku bo ke yuda nan den loke nan ta bai kome di nan aki, den loke nan ta bai bebe, nan ta mira ku bo tin interes den nan, mi ruman. E ora ei hende su kurason ta habri pa asina hende apseptá e palabra di Dios. Mi ruman, mi ke bo komprendé awe tardi ku segun ku nos ta nabegá Pa nos yega eternidat, Dios den su misericordia e ta yama nos. Pero e ta yama nos pa nos bira cristiannan sabí. Si kristiannan ku tin e spiritu ku ta dominá, e spiritu misionero, ku ta avansá obra di Dios. No un spiritu ku ta kritiká, hala atras, bai skonde, bo tin miedu di kèrs bon, awe ta dia di tamus, ki, wak, bisa mi kua di hendenan ku ta reklamá e yega gana un alma. Niun alma ta skucha bo. Awe tardi, ku bon Dios bendishoná nos. Like o share. Duna bo komentario. Si bo ke mi ta bin, mi ta splika na bo kas. Pa bo komprondé ku e propósito di Dios ta, El a yama nos pa nos bira piskadó di hende, no reklemadó di hende. Ku bon Dios por bendishoná nos i e pas di Dios hay un asiento den bosan kurason. Awe tardi tenemos Danny dilanti, komo el a bisti bunito awe. Awe ta Pasku Danny, no bèrdat? Pa asina nos por yama danki na Señor pa e dia di e dia di Navidad. Un dia spesial. Un dia ku Dios a envolví, partisipá e kristian den dje. Pa e kristian mustra e religioso ku ta tempu pa nos sali for di religiosidat i bira siguidó di Dios su Palabra i bira kristian. Ku bon Dios bendishoná nos ta resa. Danny. Amante Tata ku ta goberná na tur na shelu, awe tardi Señor nos ta gradisí bo manera spesial pa bo Palabra Señor. Amen. Danki Señor pa e manera Señor kon bo a mustra nos e bèrdat aki Señor i tambe ku nos por a pas'é over Señor. Amen. Awor nes momentunan aki Señor mi ta pidi bo Señor pa kada persona ku por a skucha i mira Señor Mira e parti aki, Señor, un parti hopi importante den nan bida pa nan por komprondé tantu e kristian, Señor, pa e por gana otronan den e tempu aki. Amen. Pasobra ta un bon oportunidat, Señor, Amen. ku nos por tin pa nos por drenta otro na su kas i mustra nan evangelio, Amen. Señor. I tambe, Señor, yuda tur esnan, Señor, Ku di un òf otro manera, Señor, ta den e dia ku Abo no a pone, Señor. Amen. Ku tambe ta kai den parti di religiosonan, Señor. Sí, Señor. Ku apesar di esei, Señor, nan ta akusá e otronan, Señor, pero nan ta den mesun kondishon, Amen. Señor. Amen. P'esei, Señor, habri nan kurason i nan mente pa nan por komprondé, Señor, ku Abo ta un Dios ku ta yama. Abo ke pa nan sali for di e kondishon ei pa nan por drenta den e kondishon pa tur esnan ku ke ta wòrdu salbá tambe, Señor. Pidi bo, Señor, kuida nan, protehá nan, Señor, den e dianan festivo aki, Señor, pa asina, Señor, tiki tiki, pero sigur, bo mensahe por penetrá den nan mente pa nan por tuma un desishon pa bo, Señor. Danki, Señor. Protehá e planta aki tambe, Señor, un manera spesial. Pa asina, Señor, nos por sigui, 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 Señor, segun ta Bo santu divina boluntat, bisa e bèrdatnan aki pa saka otronan for di man dje enemigu. Amen. Tur esakinan mi ta pidi Bo, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi i poderoso nòmber di Bo Yu ku ta Kristu Hesus. Amen Amen. i amen. Amen. Nos ta gradisí Danny pa orashon awe tardi di parti di bo programa E Fe di Hesus. Nos ke sigui deseá bo e sobrá oranan di e Pasku, ku bo sigui gosa den e kren familiar, kòrda tene tene distansia, kòrda sigui laba man, i por último, un dia nos por ta huntu ku Hesus den shelu, selebrando huntu ku Hesus e dia di redenshon. Ku bon Dios bendishoná bo grandemente. Nos ta un pais bendishoná ku Dios a duna nos. Ki trankilidat naturalesa ta ofresé! Ki mas mi por deseá? Nos di Tempu pa Dios Special ta deseá bo. Un felis Pasku i un próspero aña 2021. Bendishoná. Den kompania ku nos na BTV Curaçao. Ami Henry ke deseá nos hendenan tur un próspero aña nobo 2021 i ku nos lo progresá e aña aki. Kòrsou ki grandi bo ta, bo tin asina tantu kos pa ofresé, di banda riba te banda abou, mi ta karga bo ku honor. Proinfo, 20 aña huntu ku bo. Bo mesa, anto nos a selebrá aña masha masha dushi mes. Awor, Felis Pasku i un dushi aña nobo di parti di Proinfo na bo BTV. Ami, Maruna Chirino, na nomber di Partido Awor Ta Basta, kier desea boso tur televidentenan di Bons TV un Felis Pasku i un felis i prospero aña nobo. Ban pa e kambio, ban pa hairu fresku. Nos ta pasando den pandemia, Kòrsou den momentunan difísil, pero orashon i nos ku Dios mi tin sigur ku nos lo sali afó. Ban kuida otro, stima otro, nos por bisa ku nos lo sali afó. Den un kadena di union, tur kos lo kana bon. Nos ta kabando aña ku un mira pa tur lokual nan por tur bini ainda. Ami, Raichel Sambo, di Bons TV i awor Bobi TV, ta deseá bo tur kos bon. E máksimo deseo di kurason pa un aña nobo hopi plasentero i den komunidat di nos tur pa nos tin un aña briante nos dilanti. Ban pa asina tur kos por bira grandi. Ban motivá otro. Ban kambia nos sistema di pensa, nos manera di anda, pa asina nos tin retonan muchu mas grandi nos dilanti. I tambe di parti tur esnan ku tin nos programa aki na BTV i tur esnan nos followersnan ku a sigui nos den aña aki, nos ta konta ku bo, nos ta bai bo dilanti i nos sa.